Puilano hambai joto press media takhuk songno tai tini chini East Teliamura Division IPFT party ni bisingtwi oro tongo ani East Teliamura Division ni Vice President plus Office Secretary borom gwnang Da Suduino Debbarma, ani debra tongo East Teliamura Division Party IPFT party ni Vice President borom gwnang Kishore Debbarma, tai ani ungklok tongo AGS Poben Debbarma, tai jotto ani oroni East Teliamura Division ni member rok no twi kaisa chwng press meet khaimani karon hinkhe mono chini 2018 theke BJP IPFT joutho babe sorkar tubui phaimani yagulo kaham relation tongmani bisingtwi tabuk jokhon 2023 nirbachon pai thangmani yagulo chini Mungia Kami RD block BAC chairman, tabuk bortoman bo BAC chairman tongo. Tamni chwngbo joto saimano, 2018 jokhon sorkar phaimani yagulono chwng joto sorkar chini aphuru Biplab Kumar Deb mohodoi tongo mukhyamantri, tarpore chini tabuk Doctor Professor Manik Saha ji tongo. Bini yagulo chwng kaham khaino chini BAC chairman ni bisingtwino jotto miliwi samung khlai tongo. Phiyaba tabuk 2023 jokhon paimani yagulo chini Mungia Kami RD block BAC chairman totha borom gwnang Sir Sunil Debbarma tongtwtwino jotto line department o chwng visit khaikha, miya o thango, jotto line department chwng khobor mankha, chwng kichu khainani moton kwrwi. A jagao Block Advisory Committee ni member Watharwi Molsom ni bumungwi chwng nukha, bo kaisa Block Advisory Committee ni member hinwi aro porichoi rio. Porichoi rimani yagulo jotto office no bini signature bo gwnang. Abono ang sana naio, jokhon 2018 Bidhan Sabha nirbachon paimani yagulo jokhon BAC chairman niyok khlaijakha, aphuru a Block Advisory Committee o ang bo member khoroksa tongo. Ang bo member khoroksa tongo, kintu ba chwng tabuk oroni BAC chairman, bortoman BAC chairman tongtwtwi bini approve, bini signature sara Block Advisory Committee member ni hisabe o Watharai Molsom jehetu rimani, amo chwng kunu notice tabuk porjonto maya kho. Panchayat director hoite jodi oro BAC chairman kwrwi kha, Block Advisory Committee Watharai Molsom no wngkha hinwi panchayat committee, panchayat director jodi notice rikha hwnkhe chwng Watharai Molsom no bo manina harnai hai se. Kintu taksuk jora kunu notice phaiya kho. Notice phaiyawi bahai khe bo Block Advisory member hinwi khoroksa porichoi riwi jotto office o line, jotto line department o bo samung khlai tongman. O karone no tini chwng press meet ma khaio. Aroni aboni sathe sathe sudu Block Advisory Committee member Watharai Molsom simi ya, aro chini Tiprasa Hamkhrai Montri borom gwnang Sir Bikash Debbarma ni bo soi tongo, norok nai mano jodi bisas khai ang khe, oro tongo, oro minister ni seal soi, teibo tongo oro hwnkhe Watharai Molsom ni seal soi. Abo hai khe jotto line department no bonchito, sonchito khlaiwi borok samung choli tongo. Aboni bagwi chwng miya jotto office o thang swngkha, borok bo o kokno sakha, chwng kichu khaina kwrwi, minister ni soi seal gwnang hwnkhe chwng kichu khaina moton kwrwi, abo baino chwng ma cholio hwnwi jotto office o chwng khobor mankha. Abono no chwng naio tabuk, o Watharai Molsom sabo? O Watharai Molsom sabo? Bo bahai khe bini Block Advisory Committee seal soi swnamwi, bo bahai khe jotto jaga seal soi riwi bo samung tikhlai man? O Watharai Molsom sabo hwnwi chwng tabuk chwng press meet khaimani bisingtwi bono chwng sao. Tabuk chwng naio, amono twi no chwng tabuk naimani hwnkhe haino 2018 o aphuru to Motha kwrwi. 2018 nirbachono sudu IPFT BJP tongo. Phiyaba 2023 ni pore, 2-3 mas ni pore tabuk Motha bo tongo. Hwnkhe chwng oro tinta triparty miliwi no sorkar khamani. Hwnkhe tabuk chwng naimani hwnkhe mono, jehetu BAC chairman tabuk tongkho bortoman. BAC chairman ni seal soi bai no BJP, IPFT, Tipra Motha tin party miliwi no chwng achugwi samung khlaiwi jotto je nangmani para rogo develop khlainani, abono no chwng a jinis no se naio tabuk. Chwng kintu nai nukha, sudu ek side party ni joto line department o BJP party simi no choli tongo, Tipra Motha bo oro maya, IPFT bo maya. O karone no chwng naio tabuk, joto tinta party miliwi chwng jehetu solution khlaiwi bo jaga o develop khaina nang, bo jaga samung, bo samung thepana nang, o tinta party achugwi jehetu chini bortomano BAC chairman tongo, o BAC chairman ni seal soi bai no joto jaga approve khlai chwng samung khlainani, obono khlai thun hwnwi, obono no salai thun hwnwi bo tai kaisa chini oroni je chini bidayok totha Tiprasa Hamkrai Montri borom gwnang Sir Bikash Debbarma no bo ang koio press meet ni bisingtwi, jehetu nwng o under ni minister tongo, chwng to sana thangkha hwnkhe oro chini ADC government o orono EM borom gwnang Sir Komol Koloi tongo, tai rajyo sorkar o bo Tiprasa Hamkrai Montri chini Bikash Debbarma sir tongo, chwng sana thangkha hwnkhe wana thai kwrwi. Orono montri, orono joto tongo. Hwnkhe aro tongtwtwi se tabuk, kintu side kaisa khai chwng samung tangjakmani nukmani a jinisno jehetu na wngya na twi khlaiwi minister bai chini BAC chairman mililaiwi kok salaiwi kaham khai chwng tabuk bahai khe kwthaui samung khlaiman, bahai khe samungno kaham khe chwng develop khlaiman, abono borok kwnwi achuklaiwi salaiwi mono mimangso khlai rithun hwnwi chwng naio. Jodi no chwng sudu line department simi, amo sudu chwng o agriculture fishery no twi simi boya. Kwbangma chini bororok mayung kwthwng jotono saimano, tai nokbar watwi phaimani joto saimano, abo bai kwbangma nok dera bai khai joto jara baijak nukhungrok mayaui bahai khe BJP party ni nok huk baijak yarok, abo hairok kwbangmano list nongkhor borok khe rang manwi tongo chini jehetu joto baijak nukhungrok aborok hwnkhe kebo se tabuk porjonto rang maya. Abo hai jinis rok wngnani ta thangthun, jodi abo hai jodi thangkha hwnkhe chwng baidhyo wngnai hai se chini Tipra Motha IPFT joutho babe miliwi chwng nangkha hwnkhe road block khainani chwng raji tongo hai se. Jotono o kokno sawino joto ani nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk song tai chini oro phai manjak phainai chini East Teliamura division ni vice president, AGS tai joto member rok jotono tai media press no bo hambai riwi ani jehetu samani kok orono paikha, jotono hambai.